안에서 소동 있어 그래. Sagara di tamu karo gari je bokok la jak nugu tam ko bokok la jabo. Oh actually hingkang ke abo sengkanaka pias hoite nengkanaka je ogari bormuran hoite pun khogite femane hingkang ke boro sadu para champuno sadu para o hingkang ke naga poino borok mane thutai nai borok phaike yango hingke sini yang puk bazar phainai sengkai je jora sarsong sawai nai sengkai je jo ko reflect lagi hingke bono mandia hingke bo resi phai bin to gari singka to bike bai se hingke ba seng abo malia hingke seng biang hapa saima lalia tu kharu tongma ke yang Emni o boro rokhe khorup sig rok na bo. abo rokhe khujare tinjona rok nan Tinjona emne chin borok da buni bro. sin borok no Chin borok no. no Emne sikla rok da kaje rok. abo ke sotik saima lalia to pono gari hasan sibin homa ba borok khorok tam no tongo ta Emne o malkhung malikhe bo jagani saje mangka. amuke seng kono detail saima kompan saima ko Hingke tabu o logio sob tongbo mane naima thangbo dol rok borni. sini champong nagar outpost ni sini usi sarsang tongo borok bo tongo ta Hingke o gari o khai ki bobo haino rok nongni wansuk mung tamo borok he emne sikok bodol rok da bo tamo. oborok khangkangke mane bongni yang geng se tongna sinoro sapta brum no sinyang pun khogjago musu khogjago bike khogjago amte hengi tongo sinyang elkaro Yak tun khlanye tong tar mane elkaro. mane bongni tongo bongni geng tongo abo haikena hangke tinike pun khogi to hemane borok he yang sangbari phekja kate ko Noro khorup sig rok khana rifik laimani. seng pranya elkar ba si ripkeginai phaimani hangke bongni to gari hangkangke ba borok sinsai dojak hangkangke ba borok biang jani gari hoitonka saimale gari bo buskangni tire hangkangke ba flat ringjak mane puncture ringjak abo hai condition ta borok to phono borok amdiken borok khari pheli ta Hingke borok rok no kman liya tana borok no hangke seng khalpe kya. janja nukhungo thangka seng mas mali hangke ba nukhungo thangka gari hangkangke yango bolongo khoiklang thangka Gari yakari khar kata na. gari yakar khar kata Hingke malkhung o gari bising ro kun da man khan ro. abo ko seng kon phan mam phali Kun phung kri na. kon phan kare Hingke tabu o je bokok mani ke mane amchani lukrok joli jagi bokok la kya hnya bana. hai abo ani nichabo jole na nyotam ni hingkangke ani malmata angasa kosa ke rewe pusiwe ton mane ba abo khogja gungkangke an bukaisi emang tongmana pun fan o malmata fan phalina ang beskango tam khlaiman hingkangke nichabo jole na obviously jole na moni bagino sambabona elkan boro kisa jole webono kisa breakdown khlaikana Emni abo thai bo thaiklai bo. omo hingkangke tabuk duronto bai yango baro sondro Kani kesaro tana. bagana Emne bolok ke. blok hangke belbari blok Nini bung ke. an mongko sures debrun Da hambai.